Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen i ja pa pe kita ringan. Wari enda kita mperingeti Jumat si Mbelin. Mari dage sipesikap pusuh peratenta guna bengket ku kebaktin Jumat si Mbelin i bas wari si sendah. Kata penaruh man banta kerina, runggun gereja bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal e, e me Jesus Kristus. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ngingetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengenNa si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Perpulungen, mari radu ras kita tedis alu ngendeken KEE nomor 3, siendeken ayatna si pemena. Puji Dibata e Raja Mbelin si Mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulung kami rende ersurak megi, kerina me kam manusia. Votum ras salam. I bas gelar Dibata Bapa si erdiate dingen kelengi tinepaNa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. Berita perbahanen ras sura-sura Dibata ntah pe invokasionta wari si sendah ibuat i bas Jesaya 53 ayat 7, bagenda kata Dibata, "Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igengkenna janah sinik saja ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi igeleh, bali ras biri-biri si nandangi iguntingi mbuluna, la sitik pe ia sumekah." Erpalasken kata Dibata enda, mari radu ras sipuji Ia alu kita ngendeken KEE 446 ayat si pemena saja. Dosangku si njekensa, silangndu Tuhanku. Salahku kap erbansa, enggo mambur darehndu. Banci kam kundul. Ende-enden pujin. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang, kebenarenNdu seh seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Pertoton perpulungen guna ngendesken man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari, tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta, e maka gundari mari dage sipake waktuta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalinken si ngena ate Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna, sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana, iakapna maka la ieteh Tuhan dosana janah la ia iukumNa. Rananna jahat janah melala takina, si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngelakokenca. Masmur 36 ayat 2 seh 4. Mari dage tole siakuken dosanta arah ende-enden KEE 440 ayat si pemena. Alu mehamat perpulungen tedis, berita pengalemi dosa, Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken KEE 296, si endeken kari ayat si pemena ras si peteluken. Man bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, nggit si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Adi ate ras mesaya, si muli ula sungsang, tetap si ajar-ajaren, la si toga-toganen. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Perpulungen enggo banci kam kundul. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas Heber 10 ayat 19 seh 29. Heber 10 ayat 19 seh 29 iogeken kami man banta kerina. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit imam si mbelinna, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho. Sideherilah Ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Sabap adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si man kebiaren si nandangi jadi, ukumen ras api si merawa si ngkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa iukum seh mate, alu la lit ampunen, kenca tereteh salahna arah dua ntah telu kalak saksi. Apai denga ka kalak si la ngergaken Anak Dibata? Sitik pe. Kalak si mekarus nandangi padan Dibata si enggo mbersihken ia i bas dosana nari, si megombang nandangi Kesah Dibata si melias man ia, gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Terjeng i jenda Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, sope denga sibegi Kata Dibata, mari sipesikap pusuhta i bas pertoton. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, Kam si enggo mereken AnakNdu si Tonggal, si enggo mate man guna kami, si nasapken kerina dosa-dosa kami. I bas peringet-ingeten kami kerna perbahanen Tuhan si Mbelin enda, i bas wari Jumat si Mbelin, ate kami reh ku adep-adepenNdu, Tuhan, gelahna kami pe banci tetap muji pebadiaken gelarNdu, ras pe kentisik nari ibaba kami pusuh si metedeh ate guna idemi salu Kata Tuhan. Sampati kami kerina, Tuhan, gelah ngangkai KataNdu enda, ras pe alu kuasa KesahNdu kami ngasup ndalankenca i bas kegeluhen kami. Ibegi kami Kam, Tuhan, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina, bapa nande, turang senina kekelengen i bas Tuhan. Mari radu ras kita megiken Kata Dibata i bas peringeten Jumat si Mbelin enda, maka sibuka lebe Pustaka Si Badianta, Kata Dibata si seh man banta e me Matius 27 ayat 45 seh 56. Mari sibuka Matius 27 ayat 45 seh 56. Adi enggo sidat, i jenda nari bahan kami sorana, mari radu ras kita ngogesa. Mulai ciger gelap kerina negeri e, 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben serko Yesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O DibatangKu, o DibatangKu, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam kalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem jenari idudurkenna ku babah Yesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe. Sinehen, ntah reh kin Elia e mulahi Ia." Sekali nari serko Yesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari, Itadingkenna kuburen e janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket ia ku Yerusalem, i je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Seh i jenda bahan pengogenta. Bapa nande turang ras senina kekelengen i bas Tuhan, adi sinin kematen enda merupaken sada penggambaren puncak penderitaan manusia i bas ndalani kegeluhen. Kematian manusia em pada umumna igambarken kita jadi sada hal si alami terjadi. Sabap kerina si nggeluh pasti lit paksana mate kap. Kematen terjadi i luar kuasa manusia, terjadi di luar kendali manusia. Contohna, la sieteh uga caranta pagi mate, ndigan warina mate, janah uga nge kari. Istilahna, harapen-harapenta kenca kita enggo mate e, kita la ngasup ngaturken kerinana. Manusia tidak berkuasa atas nyawanya. Kita juga tidak mampu menahan, menunda, menolak kematian kita ataupun orang lain. Kalau sudah waktunya, kata Tuhan, maka tidak ada yang bisa bertahan untuk nyawanya. E maka di sinin penggambaren kerna si e, Tuhan Yesus reh jadi manusia. Bagaimana dengan kematiannya? Apakah sama dengan kematian manusia yang terjadi secara umum? Apakah kematian Yesus itu kebetulan, di luar kuasa dan kendali Tuhan? Apakah dia sebagai anak Tuhan itu, kematian itu hanya menyatakan kelemahan dan kegagalan Tuhan Yesus? Jawabannya tentu tidak. Karena tidak kebetulan, karena tidak di luar kuasa dan kemuliaan Tuhan, sabap kematen Yesus Kristus e me penggenapen kata Dibata, penggenapen nubuat di dalam Alkitab untuk menyelamatkan setiap manusia yang berdosa. Melalui salib, Yesus menunjukkan bahwa Dialah Mesias. Dialah Anak Allah yang memegang kendali bahkan sampai kepada kematiannya. I bas paksa Jumat si Mbelin enda, bapa nande turang senina, kita la saja ncakapken kerna kematen Tuhan Yesus. Karena ceritana la seh i je saja, masih ada sambungannya. Puncak di mana Tuhan menunjukkan kemuliaan dalan keselamatan man manusia. Lit ukurta guna ersikap, sabap kita ngalo-ngalo sura-sura Dibata e i bas wari si sendah si peringeti kematen Tuhan Yesus. Tapi kenca kari telu wari Tuhan Yesus mate, Ia ipekeke i bas peringeten Paskah. Lepas, bebas, menang. Kerina e pengaturen Dibata si la terpersirang-sirangken, em dalan keterkelinen manusia. E maka di sinin ndai, kerehen Yesus i doni harus sipandang la mulai kin i bas ketubuhenna Natal si peringeti seh kari Ia banci nangkih ku surga, em me misi keselamatan Tuhan man kerina manusia gelah kita terkelin. La kita erbahan sada perbahanen dosa si erbuah kematen. Sabap adi lit kita i bas keberdosan, kai ninta rusur, Tuhan Allah yang kudus itu tidak akan bisa bersatu dengan manusia yang penuh dengan dosa. Harus ada pengorbanan dari salib Kristus sehingga kita bisa berjumpa dengan Allah yang kudus. Bagi invokasionta ndai, kai si enggo ilakoken Tuhan e, jadi persuruhen Dibata kap Ia ngenanami kiniseran, ipermuliaken me Ia, tapi kiniseran e igambarken bagi sada perbahanen si kejam. La banci Ia ngelakoken perlawanen kai pe. Adi ogendu ndai Jesaya 53 ayat 7, serko pe Ia lang, tapi sinik saja Ia nggengkenca. Gambaren ipake bagi biri-biri si nandangi igeleh. Mungkin kita pernah ngenin, ntah lit asuh-asuhen si nandangi igeleh ningen e. Biri-biri e pe adi igunting buluna, ertina labo erdandanken kelepakenna, tapi lit kalak si muat untung i bas ia nari, la ia ersora, tapi tetap idalanina. Bage me penggambaren Yesus e paksana ia harus ngenanami penderitaan seh ngasa matena. Perikop i bas bahan perenungenta enda ndai, em urutan peristiwa, rangkaian yang tidak bisa diputuskan bagaimana Tuhan Yesus enggo ndatken sada hukumen si mekeleksa. Padahal la ia ersalah, tapi ia igombang-gombangi, ia iparapi, ia iciduri, ia ipekpeki, ia ipakeken tengkuluk duri, itokohi, icurnaken, ras pe ia icurangi ras itadingken ajar-ajarna. Ipakuken ia ku kayu persilang, uisna icaingken, jubahna itikam tandukken, i adep-adepen nandena, i adep-adepen ajar-ajarna, i adep-adepen kerina kalak si munuh ia, igejapkenna penderitaan e seh matena. Banci sibayangken bapa nande turang senina. Jesus pe ngenanami sada penggejapen tempa-tempa Dibata e pe nadingken ia. I bas paksa ia ipakuken ku kayu persilang. E maka temanta ndai pe ngatakenca, "Eli, Eli, lama sabaktani? Kuja kam e Dibata, engkai maka tadingkenndu Aku?" Mulai i bas jam 12 nina ndai, Pustaka Si Badia jelas nuratken uga kronologis perdalinen Jesus seh matena. Biasana adi sigambarken jam 12 atau tengah wari ningen e, matahari sudah berada persis pada posisi yang paling bersinar. Dunia aturannya terang benderang me bage. Tapi hal yang istimewa terjadi yang tidak biasa. Malah di saat-saat tengah hari itu, kegelapan meliputi wilayah di tempat Yesus disalibkan. Lebih kurang 3 jam. Jadi adi sibayangken jam 12 kira-kira ya jam 3 karaben. Peristiwa kegelapen e erbahan kerina kalak iliputi ketakutan, hal yang mencekam, mendebarkan hati, ya. Jadi, seperti dunia ini pun ikut berkabung saat dia melihat bahwa Anak Allah itu harus disalibkan. Pastina kalak si ngenin i je, lanai bo sieteh uga pertanyaan-pertanyaan bas pusuhna. Lit kegelisahan, lit kebiaren. Janah ndai ikataken bas kitab Matius, maka kalak megi sora Tuhan Yesus pe serko, katakenna, "Eli, Eli, lama sabaktani?" O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku? Yesus ngelebuh Dibata Bapa. Enda labo sada ucapan bahwa Tuhan Yesus sepertinya mengigau karena saking sakitnya. Dia juga bukan hanya sekedar membuat suasana menjadi semakin riuh dengan pernyataannya di atas kayu salib. Tapi seruan Tuhan Yesus ini menjadi satu gambaran bahwa betapa berat dan sakitnya hal yang dia rasakan, hal yang harus ditanggungkan kepadanya di atas kayu salib. Firman Tuhan menjelaskan kepada kita bahwa penggambaran dosa itu adalah maut upahnya. Dan itu semua ditanggungkan kepada Yesus atas apa yang kita seharusnya rasakan sebagai hukuman dari dosa. Yesus mengalami penderitaan fisik yang sangat-sangat menyiksa. Dan tidak hanya fisik tentunya, di dalam batinnya pun dia mengalami banyak penderitaan saat dia harus melihat orang-orang yang pergi tanpa mengerti apa yang dia lakukan adalah sesuatu yang menyakitkan. E maka bapa nande kekelengen i bas Tuhan, penderitaan Tuhan Yesus enda merupakan sada pelayanan si tertinggi. I ja lit sekalak anak Dibata reh man gunanta. Kandu bicara kita pe sebagai sahabat, mungkin saja pasangan suami istri, ntah pe lit mungkin anak permata si nguda-nguda, anak perana, enggo iakapna, adi erteman ngerondong e, enggo kam segala-galanya untukku, me bage. Tapi mungkin cinta kasih yang bisa kita tunjukkan kepada sesama tidak akan mampu melebihi bagaimana cinta Tuhan kepada manusia. Labo piga kita ngasup mengorbankan diri kita untuk kebahagiaan orang lain. Tapi kai si ilakoken Dibata arah Tuhan Yesus? Ia menanggung kerina perbahanen dosa manusia, sabap keleng kal atena manusia. I datas kayu persilang Dibata Bapa nadingken Tuhan Yesus, gelah nggambarken sada kuasa kemulian rikutken sura-sura Dibata, maka tuhu-tuhu Yesus e nggejapken penderitaan man keterkelinenta, supaya kita betul-betul sadar, betul-betul merasakan bahwa selain daripada karya Tuhan, tidak ada yang mampu memberi keselamatan dan tanda kasih melebihi kasih Tuhan kepada kita. E maka, ndai isuratken i je, kenca Yesus mbelasken, "O Dibatangku, o Dibatangku," maka kalak pe minter kiam, labo nampati, tapi nambahi penderitaan, sabap ikataken ndai, "Timai lebe. Nokohi ka ia, sabap ikataken ntah Elia nge ndai si ilebuhna e. Ntah tuhu-tuhu ka kin banci ipulahi Elia e ia." Bahkan ibahan ka ncelupken bunga karang ku i bas lau si macem. Tentuna bicara muas kita e kang man berenken, ya, tambah-tambah penderitaan e. E maka i jenda sekali nari Yesus serko keri me kesahna. Ertina enggo dung, enggo lepas apa yang memang menjadi tugas tanggung jawab Tuhan Yesus, dia harus menyerahkan nyawanya ke tangan Tuhan Allah. E maka i jenda lit tanda-tanda kuasa Dibata selain hari menjadi gelap di kala siang terik itu tadi, lit tanda kuasa pe icidahken Dibata gelahna manusia semakin mengerti ini Anak Tuhan, bahwa yang disalibkan itu bukanlah orang biasa, tapi Yesus Anak Dibata. E maka ikataken kire-kire Rumah Pertoton merigat, taneh linuren, uruk batu pecah, kuburen talang, ras kerina kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata. Kenca Yesus pe keke i bas si mate nari lawes ia ku Jerusalem, maka i je nterem kalak banci ngidah, em perbahanen Tuhan si mbelin. Kuasa e icidahken, gelah kita pe nggejapken em cara Dibata ncidahken kemulianNa. Bapa nande turang ras senina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka tadingkenndu aku? Kai si ibelasken Tuhan Yesus e sada pengertin man banta maka uga kal beratna penderitaan si ialoken Tuhan Yesus. Erbahanca kita banci ka membayangkan bagaimana sih penderitaan terberat yang sudah pernah kita rasakan dalam hidup kita. Adi banci bandu daftarna, pastinya kita semua pernah kehilangan orang yang kita kasihi. Kita ditinggal mereka lebih dulu saat kita sedang cinta-cintanya. Kita patah hati, kita sakit, kita pernah menderita karena memperjuangkan hidup, memperjuangkan cita-cita kita. Kita harus bekerja banting tulang. Kita mungkin menderita karena kejahatan orang lain kepada kita. Kita mungkin menderita karena ada ancaman fitnah, ada rasa sakit hati, menderita karena sakit fisik yang luar biasa. Banyak sekali macam-macam penderitaan. Mungkin juga untuk mencukupkan keperluan hidup pun kita bisa saja menderita. Gundari pe secara khusus paksa si harusna kita pe sangana nggejapken penderitaan. Engkai maka bage? Kita harus menahan diri, tidak beraktivitas seperti biasa, karena ada sakit penyakit yang mewabah i sekelewetta. E pe penderitaan, bapa nande turang senina. La akapndu kita banci berkebaktin, la akapndu kita banci bagi biasa, terem pulung muji gelar Dibata. Em penderitaan si seh man banta wari si sendah. Kadang-kadang malah tidak datang satu persatu saja. Ya, kalau satu selesai, datang satu lagi, mungkin banci kang kita lebe menarik nafas me bage. Tapi mon-mon penderitaan si seh man banta em bertubi-tubi. Lenga pe dung sada reh ka dua, enggo dung dua ndai reh ka empat ras si debanna. Em tanda maka memang manusia pe ngejapken sada penderitaan. Tapi sekali nari adi ngenin Tuhan Yesus pe megenggeng ia. Tuhan Yesus meteh em sura-sura Dibata, maka aku pe datken gegeh kita pe lanai perlu sipersalahken ise pe. Mungkin saja dirinta, mungkin saja kalak si deban, bahkan mungkin ada yang mempersalahkan Tuhan. Lanai siidah maka em dalanna gelah kita banci saling merangkul sikeleng-kelengen. Labo kepeken kita ngasup bapa nande turang senina, nginget-nginget perbahanen Tuhan Yesus i bas Jumat si Mbelin enda. Mungkin kita iperhadapken i bas sada dua penderitaan bagi katanta ndai pe enggo kita angkat tangan. Adi banci kibarkan bendera putihnya, saya sudah menyerah. E maka i bas kita ngingat kiniseran Tuhan Yesus e, kegeluhen erkiniteken, ula min tempa-tempa siakap, "Ah, Tuhan sudah meninggalkan saya. Tuhan sudah tidak peduli kepada saya. Tuhan sudah membiarkan penderitaan ini merengut antara kegeluhenku erkiniteken ras Dibata e tuhu-tuhu hampa la lit gunana." Tapi marilah bapa nande turang senina, i bas penderitaan Tuhan Yesus seh ku kematenNa i bas wari si sendah, kita ngenin maka keleng ate Dibata la banci naluken penderitaan-penderitaan si seh man banta. Kita bisa memanggil Tuhan kita. Kita bisa percaya maka Ia nampati kita, gelah labo kita labuh i bas ndalani kegeluhenta. Seh sura-sura Dibata e man banta, petetap ukur i bas setia man baNa. Bage ka pe i bas kita ngikuti Ia alu tutus ras setia bagi kita ngusih Tuhan Yesus e, sinin ka ndai i bas kai si tersurat arah bahan pengogenta. Heber 10 ayat 22 secara khusus iogeken kami, "Rembakken dirindu ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten bersih i bas pengajaren, i bas penggejapen ersalah nari. Bage pe alu kula si enggo ibersihken lau meciho, si deherilah Ia." Ada satu panggilan untuk kita terus mendekatkan diri kita kepada Tuhan dalam setiap bagian hidup. Bahkan tidak hanya untuk diri kita, di ayat 24 juga tadi ditekankan, "Mari sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi ibahan piga-piga seninanta." Si ertina maka, i bas paksa-paksa labuh, mungkin saja kinitekenta, mungkin saja kiniteken temanta, mari sisampat-sampaten, persada ukurta. Nginget-nginget perbahanen Tuhan Yesus e pe, sabap Ia pe reh labo guna aku saja, labo guna kam saja, tapi man banta kerina. Sikeleng-kelengen kita sapih-sapih manusia. Siidah maka kerehenta, motivasita, uga ketutusenta megenggeng i bas penderitaan, banci kang e jadi pergegeh man kalak si deban, guna ia pe nggejapken kekelengen i bas Tuhan. Ulanai siarapken penampat-penampat i bas si deban nari. Bagi Tuhan Yesus, Ia setia i bas tanda keleng ateNa. Tuhan Dibata jadi inganna guna nuriken kerina isi pusuhna. Bapa nande turang senina, mungkin i bas tahun 2020 e tahun yang spesial, karena kali ini kita tidak akan melakukan kegiatan ibadah seperti biasa. Mungkin kita nanti akan berpaskah tanpa perayaan. Kita mungkin i bas minggu enda, minggu-minggu Paskah, adi sinin, Vatikan sepi, Jerusalem tutup, tembok ratapan yang biasa banyak dikunjungi orang sudah dipagari, gereja pun sepi sunyi, PJJ dirumahkan, sidang klasis GBKP iundurken, jalan salib tidak dilakukan, sidang sinodenta pe mungkin lenga ka pasti ndigan ilakoken, lakon persadan si badia pe lanai banci ilakoken. Pinakit e reh ku tengah-tengahta, seolah-olah mereken pesan man banta, maka kepeken reh ndahi Tuhan, ndilo Ia, erlebuh man baNa, e labo terjeng ritual-ritual gereja. Tapi kita harus mencari Tuhan, bukan hanya di gereja, bukan hanya di atas mimbar khotbah, bukan hanya di dalam baptisan, sakramen, tapi kita melihat bahwa panggilan Tuhan tidak dibatasi lonceng gereja, jabatan tangan, dan kinipulungenta, tapi i jem, i bas kesendirianta, di dalam kita menikmati kesunyian bersama dengan Tuhan. Mungkin mulut kita terkunci, tapi hati kita memanggil penuh kepada pertolongan Tuhan. Hati yang setia untuk tetap menjalankan apa yang Tuhan mau. Karena Tuhan tidak datang hanya pada keramaian, tidak hanya datang pada ritual-ritual keagamaan, tapi i bas putus asa kita, di dalam penderitaan kita, Dia mau hadir. Di saat dunia sakit, Tuhan memulihkan, agama dimurnikan kembali, sehingga tidak ada lagi hal yang tersisa untuk memunculkan keegoisan kita. Lanai kita banci sikeleng-kelengen, lanai kita banci sisampat-sampaten, mediate mesayang ningen e. Tapi marilah, i bas momen-momen enda sinin, maka Dibata e reh i bas penggejapen ras pe penghayatenta bentasi Jumat si Mbelin. Maka tuhu-tuhu keleng ate Dibata e mereken sada gambaren kita pe perpanjangen tan Tuhan guna nehken kekelengen i bas perayan kematenNa enda. Terpuji Tuhan, mari radu ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan i bas tanda keleng atendu. I ja kami banci nginget perbahanen Tuhan si mbelin, Kam si enggo mate man guna kami. Ipuji kami Kam Tuhan, erpengendes kami man bandu gelah kai si banci iusih kami arah perbahanenNdu enda. Erbahanca kami pe erlajar nehken tanda keleng ate sapih-sapih kami. Janah i je pe tergejap, maka labo kerna perayan-perayan si idarami kami, tapi tuhu-tuhu kami ndarami Kam, Tuhan. Bagi Kam megenggeng i bas kiniseran, bage ka pe kami niajari guna setia seh matena. Terpuji Kam, Tuhan, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang ras senina, i bas kesempaten Jumat si Mbelin enda la silakoken lakon persadan si badia, e maka mari radu ras kita tedis guna ngakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak si tek ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Gundari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, maka begiken lebe kata Dibata si jadi palasta nehken persembahen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden 385. Mari radu ras kita ertoto i bas persembahen si enggo ipepulung ras pe syafaatta. Ertoto kita. Bujur, o Tuhan, i bas kesempaten i ja kami pe banci nehken pengataken bujur arah persembahen si enggo ipepulung. Bahanlah, Tuhan, e menjadi sada semangat kami guna tetap ndalanken bagi si ngena ate Tuhan, janah e pe banci ipakeken guna pelayanan-pelayanan i bas gerejaNdu. Itotoken kami pe gelah kami kerina ngawan ni perpulungen, ibenaken kerina serayan-serayan Tuhan pe ngasup kami radu ras ngelakoken kai si ngena ate Dibata, nginget-nginget kematen Tuhan Yesus e, ngasup kami ndalanken bagin-bagin kegeluhen si dem alu pelayanan-pelayanan, tetap naksiken kemulian Tuhan, janah kami pe banci sikeleng-kelengen sapih-sapih kami. Rutang kami, Tuhan, nehken kekelengen nandangi teman kami, sabap enggo leben icidahkenNdu sada usihen, maka kami pe harus engkelengi kerina bagin kegeluhen kami. Kami ngusih Kam, o Tuhan Yesus, si enggo mate man guna kami, gelah banci ka kami radu ras mereken kesetian, mengorbanken diri kami i bas naluken perbahanen dosa, nggit kami nadingken biak-biak kedagingen, gelah tuhu-tuhu gelarNdu saja si terpuji termulia. I bas perbeben enda, Tuhan, paksana mewabah sakit pinakit COVID-19, i ja kami pe mungkin labo lit gegeh ngasup kami ngukurken ras ngangkai kai sura-sura Dibata nandangi geluh kami. Tapi tek kami, Tuhan, i bas paksa si la bagi ukur enda pe tan Tuhan negu-negu kami. Kiniteken kami tetap paguh man bandu, Tuhan, erpengarapen, maka Tuhan si nampati kerina enda kari banci terdungi alu mehuli. Tetap kami notoken kerina paramedis si la erlatih-latih mereken dirina bas pelayanenna, Tuhan. Bage ka pe pemerentah kami, gelah ia dem alu kesehaten, kejuah-juahen i bas ndahiken bagin-bagin tanggung jawabna. Rikut pe kami la lupa notoken teman-teman kami, senina turang kami, si paksa enda harus tetap ijaga kekuaten tubuhna, Tuhan, gelah ia pe lampas madan, ODP, PDP, kerina, Tuhan. Bahkan mungkin kami si lenga kena kerna sakit pinakit e, gelah kami pe banci mewaspadai diri, ngasup kami metenget, pentar kami, Tuhan. Tapi la dem alu kebiaren, tapi tetap kami erpengarapen Tuhan saja si njaga ngkawali kami, bereken kami kengasupen, ngukurken kai si harus silakoken. Gelahna kerina pe jemaat Tuhan sehat-sehat, mejuah-juah, semangat kami bas rangkaian Paskah enda pe tetap i bas sada sora ras pengarapen, Tuhan reh man guna kami, maka kami pe reh i bas bagin-bagin kegeluhen kami, guna tetap ndalanken si ngena ateNdu. La urak keriahen ukur kami, Tuhan, iinget kami perbahanenNdu si mbelin si erbahanca kami terkelin. Terpujilah gelar Tuhan. Arah Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina, mari radu ras kita tedis. Sibelasken perpadanenta man Dibata alu responsoria. O turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Yesus nggit jadi kahul man banta gelah kita terkelin. Erkiteken si e kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu si mbelin si enggo kualoken. Aku erpadan, maka kekelengenNdu kusehken pe man doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Yesus e mereken usihen man banta i bas ermehteru ukur, setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku, Tuhan, ngusih Kam i bas ermehteru ukur, setia, ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas nggeluh si mbaru. Erpadan aku, Tuhan, i bas ndalani wari-waringku, tetap nggeluh nandangi si ngena ateNdu. Mari sipepaguhi dage perpadanenta arah kita radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 190, bait si peempatken ras si pelimaken. Adi aku i bas Tuhan, ukurku senang. Mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bapa nande turang ras senina, bengketlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Cidahkenlah kesetian ras ketutusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.